Kuv yuav coj nej mus saib ib pab neeg ntseeg Vajtswv uas vwm tshaj plaws nyob hauv lub teb chaws Nyab Laj. Peb cov Hmoob cov uas vwm tshaj plaws nyob teb chaws Nyab Laj, vwm rau dab Vajtswv tshaj plaws li, nej sim mus saib saib na, zoo saib tas tas thiab txaus luag tas tas li. Ua li cas peb teb chaws Nyab Laj no tseem muaj cov neeg poob qab tag npaum li no thiab? Sim neej no mas kuv tsuas pom cov neeg ntseeg Vajtswv no mas thiaj li ua tau txaus luag tiag tiag li los lawv. Ua cas luag lwm haiv neeg na, luag tsuas hais khav qhov txawj qhov ntse mus rau technology xwb na. Ua cas peb cov Hmoob Nyab Laj no ces yuav tsuam los li? Tos lawv peb hauv Hmoob Nyab Laj noj quav no tiag tiag li lauj. Tej dab Vajtswv no yeej tsis muaj tseeb li na, ua cas yuav mus ua tej tshuav plhub tau li no? Nej sim cia kuv coj nej mus saib saib na, zoo li cas na. Tshuav plhub tiag tiag, cov neeg vwm neeg npab, haus tshuaj nees ntau ces los sawv los ua xib hwb Vajtswv tus xib hwb no na. Vwm ces zoo li no tiag. Ua cas txaus luag li peb cov Hmoob Vajtswv no na. Yog tias Vajtswv muaj npaum li nej hais na, cov neeg no yeej tsis vwm npaum li no na, tias nej ncaj ncees tias nej tsis tham yuav ua tuaj mus thuam cov neeg coj kev cai qub li na, kwv tij Hmoob. Nej cov Hmoob Nyab Laj tim ko mas tsuam tiag tiag li lawm. Kuv tsuas hais rau cov Hmoob Nyab Laj uas tsuam tsuam xwb, cov Hmoob Nyab Laj ntse kuv tsis hais na. Hais rau cov ntseeg dab Vajtswv loj loj es ua xaab clip video no toj sib cav sib ceg Facebook, YouTube no na. Ua cas yuav tsuam luaj li koj? Tej nyuag quav dev no xwb koj yuav khav tias koj ua pha las npaum ub npaum no no. Koj ua npaum nkaus koj muaj hwj huaj muaj txuj ci mas koj yuav ua npaum nkaus koj yuav muab tus ntxhais no tua noj li na. Hmoob tsuam, cas koj tsuam luaj li? Nej sim saib na, kuv coj nej mus saib txog cov neeg vwm neeg npab nyob teb chaws Nyab Laj na. Vwm tiag tiag li ho nws ua npaum nkaus li nws muaj hwj huaj mas nws hu nkauj mas ha hiab hiab, npaum nkaus li txawj ntiab dab na. Los cov neeg ntseeg Vajtswv ncaj ncees nyob hauv ntiaj teb no lawv tsis ua li nej na, nej puas paub kwv tij Hmoob? Ua cas nej yuav ntxim npuav phom los li? Tom ntej no kuv coj nej mus saib hais tias cov quav dev no mus li cas na, saib tau. Nej saib na, yog no tab tom ua pha las no na, tab tom ua npaum nkaus li nws muaj hwj huaj ib yam nkaus li Vajtswv Yexus los saum ntuj los ntawd na, nej saib na. Tus ntxhais hauv vwm twb tsis txaus luag npaum li tus Vajtswv tus xib hwb saud vwm na, nej sim saib mas pab no vwm tiag tiag mas ua npaum nkaus ua ntshav tes ntshav taw mas npaum nkaus li nuj nplhaib mas yuav muaj hwj huaj ntag lawm, yuav muaj txuj ci mas nej saib mas. Lawv mas hu ua roj ua tsw mas npaum nkaus li lawv yuav muab nws no nyiav ciaj na, hais cov ua hwj huaj mas cov ua tib tug xu siab ntsuav na. Peb cov Hmoob, cov Hmoob Nyab Laj uas tseem tsuam tsuam es vwm vwm rau dab Vajtswv na, kuv tsis tau pom dua cov ntseeg Vajtswv vwm tau npaum no thiab xu siab xu kuv cov plaub qhov quav no tiag tiag li kwv tij Hmoob. Ua cas nej yuav tsuam tag npaum li no li? Nej yuav vwm li txhob vwm heev li no thiab, nej ua kom teb chaws ib nyuag zoo saib no thiab mas. Ces nej yuav vwm tau xu kuv plaub qhov quav tag npaum li no li. Yog tias nej ntseeg Vajtswv li no thiab ces kuv tsis nrog nej ntseeg li na. Yog nej ntseeg, nej nyob twj ywm pem tsev teev hawm, Peb mam tuaj nrog nej ntseeg hluas nkauj qhuav Vajtswv peb ces peb tuaj, nej tuaj ua cuag na ces peb xav nrog nej ntseeg, peb paub tias nej dag noj dag haus xwb. Nej tsis muaj tseeb li na, nej cov niag dag Vajtswv no na. Ua cas nej cov dag Vajtswv no cov dag noj dag haus lawm li. Nej saib niag pog no na, niag pog no lawv ntiav tuaj ua niag vwm no na. Cov no lawv ua los kom peb cov Hmoob rov qab los sib cav sib ceg sib thuam zoo li no xwb tiag. Cov ntxim ntxub loj li lawm.